¿Por qué se generan los ronquidos? A continuación lo sabremos. Según las estadísticas, 1 de cada 7 adultos ronca cuando duerme, y siempre se trata de personas que respiran por la boca y duermen con la boca abierta, ya que el ruido lo hace la úvula o campanilla que vibra al pasar el aire por ella. La mayor parte de las personas que ronca duerme con la boca abierta porque tienen alguna obstrucción en las vías nasales o en la garganta. Eso lo veremos en adelante. En algunos casos, los ronquidos son causados por congestión nasal, ya sea por resfriados o alergias, adenoides o amígdalas muy desarrolladas, pólipos en la nariz o el tabique desviado. Otras posibles causas pueden ser último mes de embarazo, dentadura postiza mal ajustada, ingesta de alcohol, pastillas para dormir o antihistamínicos poco antes de ir a acostarse, inclusive apnea del sueño. También se considera la costumbre de dormir boca arriba, lo que hace que la lengua caiga hacia atrás y de esta manera obstruye parcialmente la laringe. Sobrepeso, que lleva a tener tejido excesivo en el cuello, el cual presiona las vías respiratorias. La causa del ronquido no es la obesidad, como nos han hecho creer desde muy niños. Es cierto que casi todos los obesos roncan, pero muchos no lo hacen. Cuando existe algo que obstruya el libre paso del aire en la vía respiratoria alta, es decir, de la nariz a la parte anterior de la garganta, se producen los ronquidos. Si esta obstrucción al paso del aire nos deja sin respirar por breves momentos, se le llama periodos de apnea. Estos pueden ser perjudiciales para la salud, ya que durante ese intervalo de tiempo no se está oxigenando el organismo y se pueden morir algunas células. Algunas formas para dejar de roncar se indican a continuación. Antes de dormir, evite el consumo de café, medicamentos, alcohol y comidas pesadas. Las comidas pesadas y la cafeína hacen que los músculos de la garganta se relajen en exceso, lo que contribuye a los ronquidos. Protector de boca, ya que este ayuda a posicionar los músculos de la garganta y los dientes para evitar que se relajen demasiado. También se puede considerar cambiar las almohadas y sábanas regularmente, ya que al no cambiarlos muy seguido pueden causar congestión nasal o alergias. Ejercitar los músculos que te hacen roncar, estirando la lengua lo más que puedas, 5 a 10 veces de forma diaria, o masticar chicle. También se podría considerar dormir de lado, ya que esto hace que la lengua y el paladar descanse contra la garganta. La vida es una curiosidad, investiguemos juntos.